1943 сыллаах олунньу 23 күнүгэр 12 гвардейскай стрелковай корпус сүрүннээн саха саллааттарыттан турар үһүс, 19 Төрдүнүс хайыһар Уважаемый биригээдэтин буойуттара Ильмень күөлүнэн Старорусскай оройуоҥҥа кимэн киирэн нэһилиэктэр босхолооһуҥҥа туруммуттара. Саллааттар мууһунан көрөн сытар күөлү туораан истэхтэринэ үгүс бомба, снаряд түһэн 19 биригээдэ тус састаабын улахан аҥарын сүтэрбитэ. Билигин биллэринэн ити кыргыһыыга сэттэ сүүсчэ саха баара диэн үгүс историческай докумуоҥҥа суруллар. Мэҕэһээ кыргыһыы хонуутугар Ильмень күөлгэ сырдык тыыннарын олук уурбут буойуттарга ахтыы миитини тылынна. Тэрээһиҥҥэ эдэрдиин эмэннин үгүс киһи муһунна. Биһиги күүстээх аҥардарбытын үөрэн-көтөн туран истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн үөрүү быыһыгар бу 23 сыһылаҕа Ильмень күөлгэ Саха сириттэн 400-тэн ордук саллаат баран тыыннара быстыбытын бу биһиги ону санаан Ону үйэтитэн, кэнчээри ыччаппыт биллин, хайдах курдук ыарахан сыананан бу биһиэхэҕэ кыайыы бэриллибитин норуот биллин диэммит бүгүн бу түмсүүгэ бэйэбит санаабытынан кэллибит.